Herkese merhaba. Bugün Murat 131'imizi Sikriba garaja getirdik. Birazdan aracımızı dağıtacağız, parçalayacağız. Hatalı parçalarına bakacağız. Aracı biraz tanıyacağız yani. Biz garaja aldığımız araçları ekspertizden geçirmeden genel olarak bir şase durumuna, pas durumuna bakarak alıyoruz. Yani sizin için olduğu kadar bizim için de büyük bir sürpriz olacak. Nelerle karşılaşacağız hiç bilmiyoruz. İsterseniz bir gidip bakalım neler yapıyorlar. Hadi ustalar başlayalım şu işe. Anca bitiririz. Recep Usta sen kaputu söküyorsun. İsmail Usta ilk önce aküyü alalım abi. Aküyü alalım, bir kendimizi emniyete alalım. Bağlamışlar ama. Hızlı pas sökücü sprey. Söktüğümüz civataların dişlerine işleyerek gördüğünüz gibi daha kolay sökülmesini sağlıyor. Evet, onu bir kenara koyalım şimdi. Hadi girelim şimdi sökmeye başlayalım. Recep Usta sence kaç dakikada indiririz biz motoru? Bir saatlik işimiz var. Bir saatlik işimiz var. Bana da öyle geliyor. Aşağı yukarı bir saatte biz bunu tamamen sökeriz. Bir saatte hem tesisatı sökeceklermiş hem motoru indireceklermiş. İddiaya varım bitmez. Hep böyle derler ama hiçbir zaman yetişmez. Bence biz bir kronometre tutalım. Hadi şimdi bir saatte hem tesisat hem motor bir alalım aşağı. Çabucak girelim bir işe. Hadi. En son ne zaman 131 topladın sen Recep Usta? Böyle atıyorsun tutuyorsun da ben şöyle 131'ciyim, böyle 131'ciyim. Ne zaman topladın en son? 10 sene oldu. Tamam. 10 seneye geçti. Devir saatli toplayacağız. Konuşmuştuk zaten bunu. Hatta ben şey de istiyorum. Yağ basınç göstergesi de istiyorum. O yağ müşürünün yerine bir basınç müşürü takarız. Takarız. Oradan bir saatten de onu da görürüz. Çünkü o çok önemli benim için. Biz bunu yarış otomobiline çevirseydik mesela mutlaka yağ soğutucu radyatör de takardım ben bu arabaya. Ama trafikte kullanacağı için gerekmez. Cıvatalar kolay sökülüyor mu bu arada? Ama şu ana kadar İyi değil mi? kelepçeler falan her şey normal bir şekilde sökülüyor. Tamam. Vidalar sıkmazsak şunları sökmemiz zor olur. Sökmemiz zor olur, evet. Mutlaka sökmemiz lazım buralara, yoksa içeriden dönüyor bunlar. Yarım saat sonra motor yerde. Benim bir yarış takımında yetiştiğimi unutmayın. Gerçekten orijinal bir arabaymış. Evet. Neden orijinal derseniz hakikaten yani şu kelepçelerin çoğu fabrikasyon. Bakalım oranlı için çok merak ediyorum nasıl çıkacak. Oksit içinde mi yoksa iyi mi? Ama orijinal bir araba olduğu için iyi gibi görünüyor. Görüyor musun? Silecek ortamları tamamen orijinal. Sanayide bir araba toplama diye bir şey vardı. İş vardı. Araba toplama. Araba toplama işi çok zor. Normal binek otomobilini herkes 5 yılda 10 yılda bir toplardı. Şimdi toplama diye bir şey yok abi. Kullanıyorsun, ya satıyorsun ya atıyorsun. İşte bu arabalar onun için klasik oluyor. Toplanabilir araba. Geliyor mu motor Recep Usta? Nasıl kaldı? Hadi bakalım. Aracı kaldırmamız lazım. Alttan bir muhafaza. Kaldırırız. Şanzımanı ayıracağız mı? Komple mi indireceğiz? Şanzımanı ayıralım. Çünkü bizi... Tamam, daha iyi olur. Daha rahat olur şanzımanı ayırırsak. Gelsin motor şanzıman. Yeter mi? Evet, yeter. Ya Recep Usta, ben bu arabayı hiç lifte kaldırmadan öyle kaldırımdan bir yattım, altına baktım, aldım. Beğendim. Ama bu benim yani beklediğimin çok üzerinde ya. Şaselere, tabana baksana arabanın. Hadi indirelim artık şu motoru. Ya Recep Usta bir dakika abi. Elle mi almayı düşünüyorsun? Niyetimiz öyleydi. Abi garajdayız ya. Galaskallı alalım. Daha vaktimiz var yani, paniğe hiç gerek yok. Tamam. Rahat alalım. 302 motoru indirmek için bu ne ya? Motoru Calaskalla kaldırmak için hazırlık yapıyoruz şimdi. Ustam zinciri bağlayacak. Calaskala takıp motoru alacağız. Çek İsmail abi. İndireyim mi? İndir. Yavaş yavaş indir abi. Onu kaldıralım. Şu an aracımızın motorunu söktük. Şu an vites kutusunu söküyoruz. Yağ kaçakları var. Artı şanzıman kulağında kopuk olduğundan dolayı.
Çek sana da biraz şanzımanı. Çek. Bunun contalarını değişeceğiz. Değişmemiz için de şanzımanın burada kapağı söküp altında contaları var. Contaları değiştikten sonra yağ kaçağını gidereceğiz. Debriyaj rulmanı bayağı bir sesli. Burada zaten kaynama yapmış. Ses kumanda grubunun üzerinde. Bunlar değişecek. Bunlar değiştikten sonra vites geçişleri daha rahat olacak ve sessiz olacak. Buradaki mekanizmalardan ses geldiği için bu sesleri de azaltmamız lazım. Körükleri değişerek. Biraz da boşluk var kumanda grubunda. Vites geçişlerine biraz zorlanıyor. Onu da boşluğuna almamız gerekiyor. Bu iş bu kadar. Kaç dakika? 47 dakika. Ne oldu? Yarım saatte de indirdik. Gerçekten indirdik. Etiketi bile üzerinde bak. Bu etiket hiçbir arabada kalmadı biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tabi bu mantar conta muhtemelen değil mi? Evet. Yapışmıştır. O çok normal. Motorların teknolojisi tabi ne kadar gelişirse gelişsin. Blok hala aynı blok. Kapak hala aynı kapak. Dolayısıyla motorlar arasında baz olarak çok fark yok. Ama destek olarak hem yeni motorlar elektronik destekli hem yakıt sistemleri oldukça farklı. Piyanolarımız çok fazla aşınmamış. Evet şimdi geldik silindir kapağımızın sökümüne. Hadi bakalım. Ne yapmış? Sardı mı? Olur. Şimdi sıra geldi motorumuzun açılışına. Motorumuzun açılışını yapacağız. Göreceğiz şimdi. İçinde ne var ne yok. Neler olmuş. Swaplar tüple kullanıldığı için iyice Conta da artık tamam yapalım. tabii. Hem conta çok deforme olmuş. Swaplar iyice gömülmüş artık. Özellikle emmeler. LPG'de çalıştığı Tabii için. tabii. LPG ile çalıştığı için emme swapları artık yuvanın içine gömülmüş. Recep Usta anlat bakalım şimdi bize bunun ateşleme sistemini. Bak 2 piston yukarı, 2 piston aşağı. Nedir bu? Pistonlar çift çalışır ama Evet. Ateşlemeye eksantrikleriyle Bağlantılı, bağlantılı. Çünkü aracımızın çalışma sistemi 1-3-4-2 diye çalışıyor. Buradaki piyano çubukları aracın bütün işlemini yapan aslında burada. Evet. Kompresörün ayarını bunlar yapıyor hepsini. Çünkü fazla açıları, fazla kapalıları olursa kompresör kaçağı olur. Ve güçten düşer. Güçten düşer. Buralarda aşıntı olursa yine Aynen. güçten düşer. Yani Aynen. buralardaki en ufak aşınma, en ufak deformasyon otomobilin bütün gücünü etkiler. Askı balatayı görelim bakalım durumu nasıl? Kullanılmayacak hale gelmiş debriyaj. Bu da neden meydana geliyor? Bas bırak bas bırak. bırak İşte debriyaj bilyası biz pedala bastığımızda sürekli bunları itiyor. Evet. Biz debriyaja her bastığımızda debriyaj bilyası burada çalışıyor. Ama debriyaj bilyası da eskidiğinden buraları yemeye başlamış Aşıntı artık. yapıyor. Aşıntı yapmış ve şemsiyeleri neredeyse öldürmüş. Şimdi volantın yüzeyine de bakalım. Yüzeyde biraz yanıklıklar var. Tamam. Volantı taşlamamız gerekir. Evet. Yani yeni baskı balata taşlanmış volant. Bir distribütörü de görelim. Dişlisi ne durumda? Ben buradan duyuyorum bunun sesini ya. Bilyaları olduğu gibi bozulmuş. İsmail Usta, bunun elektroniğini bulma imkanımız var mı? Elektronik ateşleme. Tabii %90 Tamam. Aynı diş sayısında bulabilirsek biz bunu değiştirelim. Bunu da değişenler listesine ekleyelim. Elektronik ateşlemeye çevirelim. Oradan da bir performans alalım. Alternatörün alt cıvatası kaynama yapmış. Somunu söküldü, yalnız kendisi oynamıyor yerinden. Bir sprey sıkalım Bir ona. Bir sprey deneyelim sıkalım. şansımızı. Bir de arka tarafına Arkadan da sen. Sprey kullanmasak cıvatanın kopma ihtimali çok yüksek. Bu motorun üzerinde bunu sökmek bayağı bir zor olurdu. Tabanlayı motoru çalıştıramam indirdiğimiz için- Motoru indirdiğim için İşimiz kolay. cıvatanın ne halde bak sökülmediği için tamamen pas kaplamış. Yine tabii orijinal bir cıvata. Evet, triggerimiz ne durumda Recep Usta? Biz bunları komple değişiriz. Baba. Evet Recep Usta, İsmail Usta. Pazar tezgahı gibi açtık. Domates, biber, patlıcan. Ne yapacağız bunları? Atılacakları atacağız, onaracaklarını da onaracağız Tamam. yani. Karbüratörü var mı yaptırabileceğimiz böyle zımba gibi bir karbüratörcüm var mı? Buluruz. Buluruz. Tamam. İtecekleri ne yapacağız? Sıfır zımparayla temizleyeceğiz. Hortumları ve termostatı ne yapacağız? Onları değiştireceğiz hararetten Tamam. dolayı. Aküyü bir ölçer misin? Aküyü değiştireceğiz. Elektrik tesisatını ne yapacağız? Elektrik tesisatını onaracağız. Su pompası Recep Usta çöp. Çöp. Marş dinamomuz Bayağı bir deforme olmuş. Bunlar tek tek elden geçirip arabanın üzerine öyle bir montaj yapacağız yani.
Distribütör kapağımızı. Bunun içerisinde oksitlemeler oluşmuş. Bunlar değişmesi gerekiyor bazı parçalar. Baskı balatayı bir görelim. Baktık ona da. Baskı balatamız yanmış. Volantı taşlatıyoruz. Olanı taşlatıyoruz. Peki şurada bir şey görüyorum. Bu Bu mu? nedir? Bu LPG sistemi. Biz bu arada LPG sistemini iptal ediyoruz. Şu motor kulağım aracımız. Motor kulağı gördüğünüz gibi çatlaklıklar var. Evet. Bunun da deformasyon olmuş. Bunların da değişmesi lazım. Trigger sistemi. Burada değişebiliriz. Çünkü bayağı boşluk var burada. Değişelim. Tabii ki trigger sistemini komple değişeceğiz. Gelelim radyatöre. Benim çok sevdiğim bir radyatör değil o radyatör tipi. Bana kalırsa bu otomobilin kendi orijinal radyatörünü takalım biz yine ona. Yani bunun değişmesi gerekiyor. Şarj dinamoya ne dedik? İşte şarj dinamosunun rulmanları bozuk. Kömürleri ve konjektörü, diyotları falan kontrol edeceğiz. Benzin pompası. Muhtemelen yıllardır çalışmıyor bu. Evet, onu değişmemiz gerekiyor. Çünkü onun içerisinde diyaframlar var. Diyaframlar boş çalışmış. Yolda bırakma riski de var. Evet. Tamam, bunu da değişiyoruz. Valla ben yapamazlar dedim ama 47 dakika içinde motoru söktüler, elektrik aksamını söktüler, vites kutusunu bile çıkardılar. Ardından bugün bütün bu çıkarttığımız parçaların detaylı bir ekspertizini yaptık. Neleri atmamız gerektiğini, neleri tamir edebileceğimizi, neler sipariş etmemiz gerektiğinin listesini çıkarttık. Bunların siparişini beklerken önümüzdeki haftada iç döşemeleri keçelerine kadar sökeceğiz. Paslı yerlerin tamiratına girişeceğiz. Kaportayı komple elden geçireceğiz. Yapamayacağımız şeyler olabilir. Bir sürprizle karşılaşabiliriz. Bunların hepsini haftaya göreceğiz.